បាទសួស្តីសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ Channel YouTube របស់ខ្ញុំបាទដែលមានឈ្មោះថា Technology ដែលតែងតែចែករំលែកនៅវីដេអូឬក៏ព័ត៌មានទាក់ទងទៅនឹងបច្ចេកវិទ្យារថយន្តថ្មីៗនៅថ្ងៃនេះផងដែរគឺខ្ញុំនឹងចែករំលែកអំពីតម្លៃរថយន្ត Lexus LX600 ស៊េរីថ្មីបាទចេញលក់ជាផ្លូវការនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមជាមួយនឹងតម្លៃចាប់ពី$35,000ទៅសូមគ្រប់អញ្ជើញពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នារីករាយតាមដានស្ដាប់និងទស្សនានៅវីដេអូឬក៏ព័ត៌មាននេះជាមួយនឹងខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាដូចតទៅនេះទីផ្សារបរទេសក្រុមហ៊ុន Lexus នៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមបានធ្វើការចេញលក់ជាផ្លូវការនៅរថយន្ត Lexus LX600 ដែលជា model ជំនួស LX507 សម្រាប់រថយន្ត Lexus LX600 បានចេញលក់ជា3ប្រភេទបាទរួមមាន Urban, Sport និង VIP ខណៈប្រភេទ Urban មាន7កៅអី Sport និង VIP មាន5កៅអីនិង4កៅអីសម្រាប់ចំណុចលេចធ្លោនៅលើរថយន្ត Lexus LX600 ថ្មីមានបំពាក់ជាមួយនឹងប៉ាណាមុខធំអេក្រង់កំសាន្តកណ្ដាលចំនួន2ទំហំ 12.3 អ៊ីងនិង 7 អ៊ីងនិងថាសកង់ទំហំ 22 អ៊ីងដោយមានតម្លៃចាប់ពី$35,349 សម្រាប់រថយន្ត LX600 ប្រភេទ Sport គឺផ្ដោតទៅលើក្រុមអតិថិជនដែលចូលចិត្តរចនាបថបែប Sport ជាមួយនឹងឧបករណ៍ជាច្រើនដែលផ្ដោតលើការបើកបរជាមួយគ្នានេះប្រភេទនេះត្រូវបានបំពាក់ដោយរបាតទប់លំនឹងខាងមុខនិងក្រោយប្រព័ន្ធ ABS Adaptive Suspension និងប្រព័ន្ធចង្កូតភ្លើងភាសាកាត់ជាភាសាអង់គ្លេស EPS មានតម្លៃ$36,373 រីឯប្រភេទ VIP មានតម្លៃគឺ$40,1350 មានកៅអី4អនុញ្ញាតឲ្យកៅអីខាងក្រោយអាចបត់បាន48ដឺក្រេក្នុងនោះក្រុមហ៊ុន Lexus និយាយថាកៅអីនៅលើ Lexus 600 VIP គឺថ្មីស្រឡាងនិងមានកន្លែងសម្រាប់ទ្រក្បាល Ultra Luxury ដាច់មុខកៅអីខាងក្រោយមានផ្ទាំងបាសបញ្ជាដែលអាចលៃតម្រូវបានច្រើនមុខងារផងដែរចូលទៅកាន់ផ្នែកម៉ាស៊ីនវិញរថយន្ត Lexus LX600 ដំណើរការដោយម៉ាស៊ីនចំណុះ 3.5L Twin Turbo ទំហំ6សីឡាំងផលិតកម្លាំងបាន409សេសនិងកម្លាំងរមុល950 Nm កម្លាំងបញ្ជូរទៅកាន់កង់ទាំង4ភ្ជាប់ជាមួយនឹងប្រអប់លេខអូតូ10វគ្គគួរបញ្ជាក់ផងដែរថានៅក្នុងចំនួនទី4នៃរថយន្ត Lexus ប្រភេទ SUV ខ្នាតធំត្រូវបានធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងជាមួយនឹងសមត្ថភាពបើកបរលើផ្លូវលំបាកឬក៏ Off-road ជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យាដូចជា Multi-terrain Select Cruise Control អេក្រង់បង្ហាញលើកញ្ចក់ Multi-terrain Display និង Multi-terrain Monitor និង Back Underfloor View Monitor ជាដើមបាទនេះគ្រាន់តែជាមុខងារខ្លះៗនៅលើរថយន្ត Lexus LX600 តែប៉ុណ្ណោះបាទអ្នកនរគ្នាបានដឹងអំពីតម្លៃរថយន្តបាទ Lexus LX600 ដែលលក់ក្នុងប្រទេសវៀតណាមរួចមកហើយនៅនោះ Lexus បានចែកជា3ជម្រើសឲ្យអ្នកនរគ្នាបាទគឺប្រភេទរថយន្ត Urban, Sport និង VIP ដែល VIP និង Sport មាន4កៅអីបាទហើយនឹង5កៅអីបាទអញ្ចឹងតម្លៃក៏ខុសគ្នាដែរដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនមិញហើយសម្រាប់តម្លៃប្រភេទ Urban គឺមានតម្លៃត្រឹមតែ$30,000ជាងទេបាទត្រឹមតែ$30,000ជាងទេចំណែកឯ VIP គឺមានតម្លៃរហូតទៅដល់$40,000ជាងបាទសូមអរគុណអ្នកនរគ្នាដែលបានតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាកម្សាន្តនៅព័ត៌មានឬក៏វីដេអូនេះបាទសូមខមមិនខាងក្រោមវីដេអូដើម្បីបញ្ចេញមតិយោបល់របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយក៏ដើម្បីរិះគន់ស្ថាបនាផងដែរសម្រាប់អ្នកដែលអត់បានជួយចុច Subscribe នៅ Channel របស់ខ្ញុំបានអាចចុចប៊ូតុង Subscribe ខាងក្រោមបានហើយសង្ឃឹមថាអ្នកនរគ្នានឹងជួយចែករំលែកនៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំហើយនឹងជួយ Like បាទផងដែរ
ជាកិច្ចបន្តអ្នកនរគ្នាអាចរីករាយតាមដានសម្ដាប់និងទស្សនាកម្សាន្តនៅព័ត៌មានឬក៏វីដេអូនេះជាភាសាអង់គ្លេសបន្តផងដែរសូមធ្វើការអនុញ្ញាតលំអរកាយគ្រប់លានអ្នកនរគ្នាត្រឹមនេះជួបគ្នានៅវីដេអូឬក៏ព័ត៌មានក្រោយទៀត Out. New Lexus LX600 officially launches in Vietnam with prices starting at $350,000. Overseas market. Lexus in Vietnam has officially launched the Lexus LX600, a replacement for the LX570. The Lexus LX600 is available in 3 trim levels: Urban, F-Sport and VIP. While the Urban has 7 seats, the F-Sport and VIP have 5 and 4. Highlights include the new LX600, which features a large front panel, 2 12.3-inch and 7-inch center-grille displays, and 22-inch discs, starting at $353,049. The LX600 F-Sport is aimed at customers who prefer a sporty style with a range of driving-focused gear. In addition, this model is equipped with front-rear stability bars, ABS adaptive suspension and EPS steering system, priced at $363,873. The $401,350 VIP has 4 seats, allowing the rear seats to rotate 48 degrees. Lexus says the seats on the LX600 VIP are brand new and feature exclusive ultra-luxury head restraints, and the rear seats have a multi-function adjustable control panel. Back to the engine compartment, the Lexus LX600 is powered by a 3.5-liter twin-turbo 6-cylinder engine that produces 409 bhp and 650 Nm of torque. Also in the 4th generation of Lexus large SUVs have been improved with the ability to drive on difficult roads or off-road with technologies such as multi-terrain select, crawl control, screen display, multi-terrain display and multi-terrain monitor and back underfloor view monitor. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.